Tuvğan köyüm, süygen yerim, Bas bağrıña sen meni. Qayda turıp yaşasam da, Unutalmayman men seni. Elbette, er birimiz içün ana toprağımız qıymetlidir. Böyle köy aqqında sözlerni Enver Mamut yaza. Bugün Tarih izleri programması Qırımnıñ Suvuq Sala köyüne yol alacaq. Gruşevka köyü Sudaq şeer şurasına ait olıp, 1945 senesine qadar Suvuq Sala adını taşıy edi. Bu ad nasıl mana taşığanını köy sakinleri türlü taraflama tarif eteler. Şimdiki zamanda bunda çoq yaşayan ruslar olsun, başqa milletler olsun, ana köyde tatar yoqtı dep deyler. Ona biz deyik, köyüñizin adı, eski adı nedir? Salı. Gelenni ruslar arayıp durup tatarca adını qoydılarmı? Ya eski adından faydalanıp, eski neden yaşadılarmı? Desek, eger doğru, bu bir vaqıtları bunda qırımtatarlar yaşadı, bunda baş taşlar tapıldı. Amma köy sakinleri bu adnı bedava qavenen degil de, Salı özeninen bağlaylar, çünki köyniñ ortasına dağlardan tüşip, bu yerlerge kele. A bu Osmançıq köyü, Osmançıq köyü, evel-ezelden belli tatarlar oturır edi. Soñ a o 1700 qaç senesi neye Türkiyege kittikte olar bütün köçtiler. Da soñ onda bulğarlar kelip yerleşti. O Osmançıq köyü tatarlardan qalma, o bulğarlardan degil. Ve aynı qomşu köyniñ, yani Osmançıqta Qırım hanlığında eñ qıymetli, Türkiyege yollanılğan bal toplanğan. Balnıñ tüsü ise bem-beyaz olğan. Qırımnıñ eñ lezzetli balı orman, deñiz ve çölniñ sıñırlarından alınğan. Şimdi ise bu yerler güller toplamı. Gruşevka şeer şurasınıñ şimal tarafında yerleşe. Sudaq tarafqa yol 25 kilometrni teşkil ete. Eñ yaqın demir yol ise Kefeden keçe. Köy Qarasuvbazar ve İslâm Terek köylerinen quvuşa. Bu köy deñizge ketken yolda yerleşkeni içün Aqmescit-Sudaq ve Kefege ketken avtobuslar qatnaylar. Şimdi köyde 21 soqaq mevcut olıp, köy şurasınıñ sözlerine köre, 241 gektarnı teşkil ete. Bu yerlerde 800 azbarda 2230 insan yaşağanı qayd etile. Endi ise köyniñ tarihine nazar taşlacaqmız. 1330 senesi köyde ermeniyler kelgeni qayd etile. 1361, 1381 senesi ise köyde kilse qurula. Bu malümatlarnı köyde tapılğan haçkar, yani ermeniylerniñ abidesinden añlamaq mümkün. Aynı hatırada 1483 senesi yazılğan. Köyde 1778 senesine qadar ermeniyler yaşağan, soñ ise Aşağı Dondan 224 insan ketirilip, köyde inkişaf etmege başlaylar. Köy Qırımnıñ kameral tariflerine köre Kefe qaymaqanlığı olıp Eski Qırım qadılığına kirgen eken. 1783 senesi Qırım Rusiyege qoşulğan soñ Yekaterinanıñ fermanına köre Qırım hanlığınıñ yerine Tavriya vilâyeti ola. Soñ ise Salı yerleri Kefege boysunmağa başlay. 1793 senesinde mında 275 insan yaşağanı qayd etile. Belli ülkeşınas Pötr Palasnıñ 1790 seneleri yapqan qaydlarına köre, Suvuq Sala özeniniñ yanında balaban bir köy olaraq qayd etilip, pek yeşillik olğanı tariflene. 1864 senesi Salı köyünde 82 azbarda 667 insan yaşağan. Bu vaqıtları Salı özeniniñ yanında poçta kilsesi de belli olğan. 86 senesi ise Salı köyü Salı çoqrağınıñ yanında 704 insan yaşap, 110 danesi ayvan asrağanı belli. Meraqlı allardan birisi, köylü Rustem ağa Sudaqta oquğanda bir insannen tanış olıp, aynı yerniñ digerliklerini ögrene. Soñ Kürtiyev Refat ağanen qonuşqanda, o da yardım ete edi, rametli. O degen edi, siziñ köyüñizde, bu etraflarda o altın beşikni bilesiñmi, dey. O altın beşik anda bir yerde saqlı, dey. Men dedim, tüş, Refat ağa, çıqmasın bir yana kenara, başlarlar qıdırma. Sovet devrinde bu yerler eski Qırımğa baqqan. Sürgünlikte olğan halqımız ise tek Qırım aqqında arzu etip, soñki yıllarda kelip ketkenler. Bu sovet vaqtine ne halqını toplamaq içün, ebet, öyle açıq nedenden yoq edi, amma bu bütün sovet ükümeti keçirgen bayramları Bizge mana olaydı cemaatnı toplama. İ soñ mına, men deyim, mına partizan Herson ne tarafları, Geniçesk, Taman, er bir taraftan haber ete edik, zuvıp kele edi tatarlar, yaşlar, biz anda ne dağın tibine, Ağarmışın nesin tibine çoqraq bar edi, özen, anda dülber yerler, anda safi toplaşa edik. Bu bir birleştire edi halqnı. Soñ böyle laflar da bar edi, Qırımğa bardıñ? Bardım. Ya Gruşevkada oldıñ? Yoq, olmadım. Ay, isabı dey, sen Qırımğa barman ekensiñ, dep, böyle laflar ola edi. Sürgünlikten soñ yetmişinci senelerniñ soñunda halqımız bu yerlerge qaytmağa başladı. Şimdi köyde 240 qırımtatarlar yaşay. Kelip köçen vaqıt zamanlarımızda bu köyler eñ tatar qabul eten köylerden biri edi. Öyle zamanda bunda tatarlar yengilden ev alıp, propiska olıp yaşamaq çaresi olmuştı. Onıñ içün bunda ep Qırımıñ köylerinden vekilleri bar. Onıñ içün yerli qırımtatar olmasa da, toplanuv bugün Qırımıñ ep tarafındaki köylerden halqımızıñ içinde yaşayanlar bar. Men bellesem, bu güzel yerler halqımıznıñ közüne pek sıcaq köründi. Birinci köyümizge asıl ayaq basqan Emrullayev Mustafa degen adam bar edi. O, özüniñ nesini, milletini degil de deñiştirdi, amma adını deñiştirdi, pasportta öyle sıfatınen kelip mında yazıldı. Soñ çoq adamlar kelip, oğa da yardım sorap, ondan yardım körip, bu köyde toqtamağa başladılar. Bar edi Ukrainskaya Meryem, ne, hocası rus edi, ondan da çoq yardım körgen edi millet. Soñ bayağı adamlar toplaştıq bu köyde, endi milletniñ durumı olmaq içün, ebet, oña kerek er bir lâyıq şeyler, em camisi, em oyunı, em sporcusı, er bir şey. Milliy areketçiler bu sıfatta o işlerni alıp bara edik. Bu bizim nemiz edi, halqnı daa bek çoq çekmeye mında ve olarğa böyle milliy yaşayış berme, yol açma yaşamaq içün. Evelleri tabiat bağ-bağça olsa da, halq bir-birinen, bir ğaye-maqsatnen inkişaf ettiler. Aqayım mında endi yaşay edi, men kelin olıp tüştim, seksen ekinci senesi. Begene edim milletimi, milletim birlik olğanını. Bunda bir elli, elliden ziyade qoranda edi qırımtatarlar. O vaqıtte pek birlik edi bizim halq. Bir-birine pek çoq ne, nasıl, diqqat ayıra edi. Misafir kelse, hoş keldiye kele ediler, qaytqanda sağlıqlaşmağa kele ediler. Ana öyle pek birlik edi halqımız o yılları, o vaqıtleri. Oña pek suqlana edim, doğrusını aytqanda. Ailesi Uralğa sürgün etilgen Osman ağa Qırımğa yaqın olmaq içün çoq yıllar devamında Kubanda yaşay. Soñ ise Vatanğa ruhset berile. Grusovkaya men 88-de nasıl başladı zabastovka yapmaya Kubana işi bıraqtıq. Ondan soñ gelip bunda altı ay qatnadım ev araştırıp. Bu Abu-Lisanıñ soñuna bir evi 25 bine dogovor etip param yetmey. Bobkana soñu netecek edi men Barıp aqça ketmeycek, onıñ içün balısına sattı. Soñ men işe kireyim deyip, Osmançığa bardım. Traktorist edim men vobşe. 65 senesinden berli traktoristim. Kubana da traktorda çalıştım. Bardım, işe alıysız, alıyıq. Geçim kazyonniy ev tap netirdi. Soñ onda bir dede. Kak tebâ zvat dedi, Osman dedim. Posmotri, vot krayniy dom dedi, on neuhojenıy, esli ponravitsâ dedi, MK tri ev, yañı ev, amma baqılmamış ev edi. Varıp baqsam, güzel ev, prodayoş, prodayu. Skolko? Vobşem, semnadtsat dedi, vosemnadtsat dedi. Horoşo dedim, qayttım. Aqçayı ketirdim, on beş biñ gümüş bıraqtım stolnıñ üstüne, ded Pete, Kojemyaka familiyası. Ded Pete dedim, hoçeş proday, hoçeş vot stolko nagröb dedim, bolşe netu. O yana tükürip kitti, bu yana tükürip kitti, çort, nu tı mne priglânulsâ dedi. 15 fiyatı oformleniye ya sdelаю dedim. Öyle de oformleniye men yaptım dedi. 15 bine alıp qaldım. O zaman basan basanı yıqan yıqan edi. Ana bunda üç ay tuttım grevde, 25 verip ne, 27 berdiler, qaqıştırdılar aldılar. Halq bunda osnovnoy bağ-bağça edi bunda. Bunda arpa, boğday çoq edi, ayvancılıq bar edi, qoyunlar. Köyniñ eñ belli ayat tarzı evellerden yüzüm östürüv olğan. Halqımız Qırımğa kelip yaşağan soñ milliy ve diniy bayramlarımıznı dağlarda bol sofralarnen nişanlap başlağanlar. Bu esasında köyde oyun taqımı da peyda ola. Esas mında başta ansambl mında başlandı, Gruşevkada. Üseinova Zeynep Nuriyevna degen oca bar, o şimdi Sudaqta. O açtı mektepte, nete edi, çalışa edi, açtı mında ansambl. Yigitler, balalar nettik, men de qoşuldım, ögrendik, nettik. Soñ qız balalar bitirdi, ağayğa çıqtı, qız balalar ketti ansamblden. Zinep Nurina ketti nege, Sudaqqa. Biz yigitler srazu perişli, o Zinepnen ansamblni, uje gotovıy ansambl poçti. Qızlarnen çoq nitmege oğraşmaq kerekmey, bir ay, eki ay uje ansambl gotov. A yigitlernen bir buçuq ay, bir buçuq yıl çalışmaq kerek, ögretmek içün. Ana uje ansambl azır, Sudaqta uje Sudaq ansambl namı berip, soñ bir, bir buçuq yıldan soñ Zvaniye narodnıy aldıq. Zaşitili zvaniye narodnıy, ansambl pesni i tansı Sudaq. Susana Memetova kelip ketken soñ turnentni Qozda, Qapsıhorda, nede, Qutlaqta nettik, kontsert berdi. Oyunlar bek çoq edi, oyunlar. Birinci ebet, samıy koronnıy ne edi da, eñ asasiy qaytarmamız edi da, ayaqraba qaytarma. Soñ aqay oyunı bar edi. Tek aqaylar, yigitler oynay ediler. Qızçıqlar oynay ediler, qızlar oynay ediler otdelno. Soñ Sudaq oyun taqımı 1992 senesi Moskvada çıqışta bulunalar. Afsus ki, yıllar keçip, aynı ansambl darqala. Amma şimdiki vaqıtta köyniñ ğururı olğan mektep çalışa. Mında beş yüzge yaqın talebe tasil ala. Çoq şükür, müdirimiz emiyet bere, er yıl milliy sınıflar açıla. Milliy sınıflarda em til, em edebiyat ders olaraq alıp barıla. Çoq yazıq ki, satlar azlaştı, amma kene de oña da şükür deymiz işte. Balalara baqsañ, til taraftan, men bellesem, evelden balalar ana tilini daa da yahşıca bilir ediler. Şimdi bilmirem ne içün, belki bu zemaneviy vaqıt olara bir tesir ete. Mına men baqam, bilmirem, men özümcesine, bu menim fikirim, ana-babalar az laf eteler evde balalarınen. Soñ balalar mektepke kelip zayıfça bileler ana tilini. Men bilesem, evelden balalar güzel bilirler. Bu programma boyunca, programma boyunca bir, ne deyim men sizge, aslında öyle qıyınlıqlar yoq. Terenleşti edebiyat taraftan. Til kene qaldı tilnen. Edebiyat taraftan terenleşti, daa da çoq qoşuldı yañı-yañı yazıcılar. Yazı, elbette, o yazıcılarnıñ eserleri. Tahtalar mektebimizde mına böyle interaktiv, multimediynıy tahtalar bizde bar, biz olarnı qullanamız. Bu yıl bir qaç sınıfta, beş-altı sınıfta dağın televizorler astılar. O da pek güzel, tahta yerni tuta. Şimdi bizde yaz künde, mına tatil vaqtında endi mektepte lagerimiz olacaq. Bir, eki afta, e, on dört kün, eki aftalıq lager olacaq. Mına ekinci. Ekinci afta Oynaylar. Mına Köbürnere yaqında Sudaqa Genuez qalesine barıp qayttılar. Şimdi yarın kene baracaqlar. Elbette, balalar sağlam tarzda raatlanıp, yaz künlerini yahşı ve şeñ keçireler. Ondan ğayrı, mektepniñ aldında sürgünlik hatırasına bağışlanğan Baş taş abidesi aynı sene qoyuldı. Taş tarihini alsaq, Sudağa yol qurulğanda Qarasal diyen bir tepe bar, onı qazanda şu balaban bir taş çıqa edi. Yolcular napacaqlarını bilmeyler, o yol yola lâyıq degil, köterip kenara bıraqmaya da bir ne. O arada men keçeydim orada. Toqtayıp baqsam, soradım, bu nedir? Ey, bir bu taş çıqtı burada, napacağımızı. Çareñiz olsa, dedim, şu taşı bu salaya kiren yolunıñ üstüne qoyıp netseñiz. Olar dedi, baqarıq, dedi. Men bir qaç künden keçti, baqsam, olar ketirip o taşı salanıñ ucuna qoymışlar. Biz birinci salanıñ başına qoyacaq oldıq o abideyi, lâkin bizim arizaya Mintrans diyen bir yolcu teşkilât razı olmadı, ora pek sıqlıq, oña qoymaya bol yer kerek tikarançıq, onıñ içün bağışlañız dep, başqa yeri baqıñız, biz razı olurıq degende, biz bir taraftan tikaran canımız ağıran kibi oldı, lâkin kendimiz de añladıq, şto o yer tikaran ağırca, o yol keserleri bir-birlerine pek çoq transport gezey, onıñ içün orada toplanıp bir şey yapması pek ağır mesele olacağını. Onıñ içün biz razı olıp, köyniñ içine baqsaq, mana, eñ lâyıqlı yer, bir taraftan mektep, bir taraftan bala bağçası, bir taraftan da tiklenecek dom kulturası. Поka remont-memont olmamış, qısmet olsa, onıñ nesini yapılacaq. Ana, şu nettirip, Bugünki devirde dedik endi oldı, çozmaya vaqtımız yoq. Keliñiz, cemaattan barabar toplaştıq, deydik, mana, napayıq, qoyayıqmı, tikleyikmi bu nemizi? Cemaat, ya dedi ki, yapıñız, mana, sen bu işten, sen bu işten oğraş dep, episini bölip qoydıq. Bir aftanıñ içine, sağ olsun cemaat, cemaat yardım etip, finans tarafından toplanmaya oldıq. Ep yapılacaq işleri yaptıq ve on sekizinci mayıs künü lâyıqlı etip tantana nesinden bu eykelni açtıq. Onıñ manası biledir. Mana dibindeki balaban parallelepiped bu kök plastikten netilecek. Bu bizim bütün dünyamızı kösterecek. Ekinci parallelepiped yeşil tüsüde olacaq. Yeşil tüste bu bizim sevimli Qırımlımız. Ve onıñ üstünde şu balaban, ağır, qara taş, bu bizim halqımızın ömrüni köstere. Mana bizim halqımız da bu qadar ağırlıq oldı, lâkin gene tiklenip Vetanına qayttı ve bugün Vetanında elinden keldigini tırışıp, endi eski, yeni zamanını qurmaya tırışıy. Üstündeki qara mermer yazıları bu bizim olan vaqiyamız. Eñ ömrümizde ağır on sekizinci may künlerini teşkil etip yazıp qoydıq, unutmayıq hatıramız dep. Mektep soqağından aşağı özen aldına tüşseñiz, köy çeşmesine közüñiz tüşe. Bu çeşme 1880 senesi degil de, ondan evel qurulğan. Dağnıñ astından çıqqan suv mından salqın olıp tüşe. Çeşmede boyalmazdan evel böyle yazuv olğan, Taraqtaşnıñ tatarı ve Sala qazağı bir qardaştır. Bu sözniñ tarihına baqsaq, evelleri Taraqtaş insanları çölge yüzüm şerbetini buğdayğa degiştirmege ketkende, Sala köyüniñ qazaqları şarapnı qırslay ekenler. Soñ ise Taraqtaş insanları kene toplanıp, qollarını köterip, meseleni çezgenler. Bu şeylerni añlağan Sala qazaqları ise ebediy yazuvnı çeşmede qaldıralar. Şimdi köyde suv anbarları hızmet eteler. Halq ise bu yerden bostanlarını suvaralar, çeşmeden ise içeler. Suv anbarında insanlar ratlanalar ve balıq da tutmaq imkânları bar. Mında ise acayip bir manzara. Bu yer sakinleriniñ bir arzusı, o da gaz meselesidir. Bu yerde bu şey keçirilmegen. Köyniñ eñ qıymetli da bir binalarından birisi, elbette, camidir. Allahnıñ evi güzel bağçasınen köyniñ töpeliginde yerleşe. Mında bir ne boks bar edi, maşinalar tura edi. Ne, bu yersi asıl tütün nesi edi, brigadası. Mında tütün quruta ediler anda, nede. Soñ bu neni, binanı zorlatıp aldıq biz özümizge. Bu binanı para ile keçirmek içün o vaqıtte eto samoye, Goskomnats, Goskomnats degil edi, nasıl edi adı, no, işte olar para nettiler, tölediler bu paranı, bu bina bizge keçti. Soñ cemaat özü küçü ile Arait da yardım etken edi bizge, türk qardaşlarımız da yardım etken edi. İşte onı tamirlep, işte, mına silikatnıy kipiçnen nettik, işte bu sıfata ketirdik, şimdi qullanamız. Şimdi minaret Sudaq boyunca asıl tiklengen birinci minaret edi. Amma demirden yapılğan, bizde bir insan bar edi, Nariman ağa, özü de demirden yapılğan kibi insan, Çoq fayda etti. Bu camide asıl oturıp o çoq işler becerdi. Bu trubalarnı tap İslâm Terek qasabasından ketirip, olarnı svarkalap, işte, podyomnıy krannen ketirip, onı köterip qoyıp nettik. Tibin betonladıq, cemaat toplaşıp nettik, işte. Öyle sıfattan yavaş-yavaş ne başladı, halq da qatnama camige açıldı. Çoq qıdıra edik oca. Türkiyeden kele edi ocalar, başqa yerde, amma köyümizde temelli bir imam molla yoq edi. Nu, şükür Alla, şimdi ne bar ocamız, Salih oca, Eski Qırımdan qatnap bizge çalışa, çalışa. Bu müftiyattan bağlı i kerekli derece, yahşı sıfatta Cemaatnı toplap, işte nete. Cami birinci insanlarnı 1991 senesi qabul ete. İçi tar olsa da, bizim milliy çizgilerni taşıy. Tışarı ise tem-temizdir. Eñ müimi, halqımıznıñ añında birinci nevbette dinimiz tura. Başta üç adamdan ibaret edi. Molla aqay kele edi, rametli Ablâmit ağa, men, Nariman ağa, soñ Yavaş-yavaş kişiler de arttı. Böyle teravi namazlarına, nu, bir yarım sıra, eki, bir otuza yaqın adam kele teravi namazına. Böyle cumalarda cami tola. Şimdi niyetimizde camini ya kenleştirecemiz, nu, akimiyet ögüne mesele qoydım, bizge ayrı topraq bersinler, biz yañı cami quracamız dep. Bu eski Bir zaman başqa çeşit işlerge qullanğan bina, biz onı cami ne işlettik, uydurdıq, amma kelişmeycek. İleride kerek olacaq cami qurmağa. Çoq emiyet vermek kerek Salih ocamızğa, o cemaatten nete añlaşa, tilin bire. Kele cemaat, mına netip, ebet, 200 adam, 150 adamğa bermeye, keçirmeye iftar qıyın. Onıñ içün bir qaç adam toplaşıp iftar keçiremiz. 150-200 adam. Er kün olmasa, bir kün arasında olmasa, böyle er kün çoq oldı iftarlar. Nu, şükür Alla, ebet, kerekli derecede, kerekli sıfatta pişirilgen aşlar. Ebette, olar lezetli, amma Öyle şimdi evde aşağandayın ya da restoranda aşağandayın yoq. Amma tırışacamız onı da, onıñ em lezeti, em sıfatı, qırımtatar sıfatı nesi olsun dep. Bu episi milletni birleştirgen bir sıfalar. Bu yıl ise cami bağçasında güzel yengillik olıp, yer astından suv çıqarıldı. Halq bu yerge qaytqanından berli Allahnıñ evini güzelleştirip, terek ve güllerni saçtı. Alâ da bu ösümlikler cennet qoqusını taşıy. Köy sakinleri ise Quran derslerine qatnap, qıymetli kitabımıznı elinden bıraqmayıp, dinimizge sarılalar. Yasini de başladıqta a bu duayı oqumayı kerek, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. La yestevi eshabun nari, eshabul cenneh ve eshabul cenneti. Humul faizun, Lefenzerna hazal Qurane ala cebalin, Leraeytehu haşian, mudesadian, Ve tilkel emsalu nidribuha linnasi lealehum yetefekkerun. Huvallahu lellezi la ilahe illa hu, alimul gaybi ve şehade huve rahmanur rahim. Huvallahu lellezi la ilahe illa hu, el melikul hudusu selamun, muminul muheyminul azizul cebbarul mutekebir. Subhanallahu amma yüşrikun. Huvallahul halikul bariul musavviru lehul esmaul husna, yusebbihu lehu ma fis-semavati vel-ard, ve la yeduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Sadaqallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Er kün oquyım. A bu sekiz künden beri oqumayım da. Dün keldi maña bir adam, Neçün Quran oqumaysıñ, dey. Bugün qalqtım, aldım abdest, Alla yoluna, ölülere oqudım. Olmayım, pek sıcağım bar edi. Er kün oquyım. Eki kün daa oqusam, a bu Qurannı bitirip, bağışlaycaq edim. Oquyım Quran, çoq oqudım endi. Pek isteyim Quran oqumaya. Sali oca ögretti. Sağ olsun. Eki ayda bu Quranı berdi. Aa, endi yırtıldı, oquya, oquya, a. O qadar oquyım, pek seveyim oqumağa. İşmi yapmayım, Quran oquyım. O qadar isteyim. Köyde halqımız pek muabbet yaşap, bostanlarnen oğraşalar. Yaz vaqıtları ise yaşlar deñizge çalışmağa keteler. Sala köyünde bütün sıcaqlarda dağlarnıñ ortasında yerleşkeni içün salqın ola. Öz köyüme qayta baştan aylanıp bir qaytar edim. Bağçamıznıñ ortasında oturıp bir cayrar edim. Enver Mamut.